Segunda parte, xka'tasalil li qatzolok. Anaqwan taaqil jun ch'uutaleb' chik eb' li kok' xul li jwal kok' eb' li rilb'al. Naqanaweb' ru cho'q k'ux kab' sa' li qasutam Guatemaal. Naqataweb' waqxaqib' paay chi kok' kab' li kok' xul nayeemank re plebeya, a'an xk'ab'a' xmaakeb' laj tz'ilol rix. Q'anpur xqataweb' kaahib', toj wank wiib' oxib' chik maji' nakooruhank xtawb'aleb' xk'ab'a'. Kama'in rilb'aleb' li kok' xul a'in. Li kab' a'in jwal kok'eb' chanchaneb' li k'ux, jo'kan nake'yeemank reheb' k'ux kab'. Juch'ux rilb'aleb', q'an li xyi rixeb', tento rilb'al chan ru li rokeb'aaleb' ut li xb'ook re naq chi kama'an taaqanaweb' chi tz'aqal ru. Ink'a' jwal neke'wulak chiru li kutank, neke'xmuq rib' naq ani nawulak chi ilok reheb'. Eb' li xsuk sa' xtoon li che' kach'in ajwi' xk'aj li utz'u'uj neke'xkawres ut li xcha'al ink'a' jwal k'i. Neke'wulak chiru xtz'ub'al li tiqob', ka'ajwi' sa' Abeja k'uxkab', Plebeia frontalis. A'an jun li kab' jwal kach'in li rilb'al. Li xk'ab'a' xb'aaneb' li neke'tz'ilok chaq rix a'an Plebeia frontalis, q'eq li xb'onol, wank b'ayaq li xq'anal li xsa' ut li xnaq'iru ut rub'el li xsa' juch'ux li reetalil, kaqyojin rik'in saq. Neke'xyiib' li xsuk sa' ru'uj li che' ut chiru tz'ak. Li rokeb'aaleb' kotko ut yiib'anb'il rik'in xq'ol li che' ut seb'. Jun malaj oxib' neke'kana chi k'aak'alenk re li rokeb'aaleb', ink'a' jwal neke'tiwok, neke'xmuq rib' naq ani nawulak b'arwi' wankeb' li xsuk. Neke'xtz'ub' li tiqob' chiru li tib'el, neke'xch'utub' xq'ol li che' kaq xb'onol, b'olb'o neke'xyiib' ut neke'xlatz chiru li xna'ajeb'. Wank ob'sient li xna'ajeb' li ral. Jwal kok'eb' li kok' xul a'in, ab'anan jwal naab'aleb' li ral neke'wank ut naab'al li xcha'al kab' neke'xch'utub' ut li xk'aj na'aj utz'u'uj neke'xk'iiresiheb' sa' li kaxon. Naru xk'iiresinkileb' sa' li kaxon.